I hear the termites snore. I hear the bedbugs bite. I hear the sowbugs roar. I hear the moths being singed by light. I hear the wasps building their condos. I hear the mosquitoes decimated in flight. I hear the centipedes doing the tango. I hear the spiders flying their kites. I hear dust particles fall. I hear the sobs of the Barbie doll. I hear ballerinas in their jewelry boxes pleading for one last spin before bed. I hear the sun come out of his closet. I hear him painting his fingernails red. I hear the bounce of the monster's ball. I hear the menace in the gentleman's drawl. I hear the ripple of young muscle ripening. I hear the bubbling of dentures whitening. I hear the neighbors who live up the stairs are having a bit of a crow. I hear their dirty truths being bared. I hear the old grandmother sew. Oh, I hear. She's had an affair. I hear. I solemnly swear. I hear they like their sex extra spare. I hear they like their ribs extra rare. I hear that Corey is doing Wendy, that Wendy is doing Bob. I hear that Bob is doing Jason. Only problem with that is that Jason's a dog. I hear the drone of their pedestrian lives. I hear the ministrations running their hive. I hear the pulse of their arteries pump. I hear the flush of their toilets dump. I hear the sirens of furies. I hear malevolence howl. I hear malignancy scurry. I hear benevolence coerced to a crawl. I hear the little deaths of sex. I hear the animals fucking. I hear the lisp of victims. I hear perversion suckling. I hear the souls of the spirit world. I hear the breath of conclusion. I hear the path of the earthworm as it slithers a revolution. I hear our history, the little lives being led to die. I hear a soothing tra-la-la. Don't cry, little boy. Don't cry. Si je n'étais pas seule, je ne vous parlerais pas comme je le fais maintenant, avec honnêteté et sans retenue, sans avoir peur d'être observée ou d'être prise sur le fait. Je ne pourrais pas être kidnappée par des extraterrestres ou enlevée par des poseurs de sondes anales sans avoir à expliquer mes absences.
Je ne pourrais pas tomber à genoux et prier avec ferveur pour la mort de mes détracteurs. Je ne pourrais pas me départir de mes multiples couches de peau, retirer ma protection et révéler ma vraie nature, laide, sans l'ombre de gêne, d'humiliation ou de malaise. Je ne pourrais pas me bercer entre mes bras pendant des heures et des heures sans me sentir anormale. Je ne pourrais pas déployer mes ailes de dessous mon chandail, mettre à l'air mes plumes avant de prendre mon envol. Si je n'étais pas seule, il me faudrait un deuxième oreiller, une deuxième fourchette, un autre couteau, cuillère, bol, assiette, tasse à café, et bien sûr 2 flûtes à champagne pour célébrer notre premier anniversaire. Cela coûterait plus cher en savon à vaisselle, en papier de toilette, cela coûterait plus cher en détergent à linge et en Kleenex. Ça coûterait plus cher en chauffage, plus cher en thérapie. Si je n'étais pas seule, je ne pourrais pas apprécier autant un bon bol de soupe à la crème de tomate Campbell, rempli à ravert de petits biscuits soda émiettés, le petit train de la cuillère qui vient en faisant tchou-tchou lorsqu'il approche du tunnel de ma bouche. Je ne pourrais pas en avaler un chaudron en entier sans avoir le sentiment de devoir partager, de me sentir égoïste, de ne pas le vouloir. Je ne pourrais pas enlever ma perruque et danser la claquette comme une petite vieille croulante sur la table à café en frappant des mains comme un singe démoniaque. Si je n'étais pas seule, je n'aurais pas à te faire une pipe tout juste après avoir appliqué mon rouge à lèvres grenade meurtri. Je n'aurais pas à mentir sur mon passé, mon âge, mon casier judiciaire, ma syphilis et mon amour pour toi. Je te frapperais peut-être, ou je serais peut-être battue par toi, je devrais avoir peur, je devrais appeler la police, je devrais protéger les enfants. Si je n'étais pas seule, je ne pourrais pas ne pas brosser mes dents carnivores pendant des jours et des jours, ne pas prendre mon bain pendant des semaines, ne pas me poudrer, me mettre du parfum pour camoufler cette odeur immonde, ne pas laver mon nid de la saleté et des détritus. Si je n'étais pas seule, je ne pourrais pas mettre un écriteau indiquant que je suis libre sur la fenêtre de la porte de devant. Je ne pourrais pas laisser germer mon cœur coriace comme un mauvais morceau de bœuf. Je ne pourrais pas devenir froide et distante comme une étoile morte planant autour d'une planète morte, offrant des souhaits sur des rêves déjà morts. Je ne pourrais pas me suicider sans me sentir gênée ou même embarrassée. Je ne pourrais pas laisser cette shit à nettoyer à des étrangers. Je ne lèguerais pas tout mon argent à l'église de Scientologie. Je n'écrirais pas une lettre de suicide où ton nom reviendrait au moins 6 fois. Si je n'étais pas seule, les versants de mon âme deviendraient plus inquiétants. Si je n'étais pas seule, je ne pourrais pas aboyer au passage des voitures, je ne pourrais pas hurler aux demi-lunes d'ongles, je ne pourrais pas bénir tout mon corps par ma main. Je ne marcherai pas mes ongles d'orteil pour les projeter ensuite dans l'espace comme des navettes lancées par la NASA. Je ne laisserai pas mon corps s'exprimer par d'autres parties que par ma bouche. Je n'attraperai pas spontanément ma poitrine en la serrant et en ayant l'impression d'avoir capturé 2 parfaits pamplemousses. Je ne jouerai pas à être Stella, veuve et affranchie, ni même Juliette, non poignardée et survivante. Je n'aurais pas envie d'avaler
Une énorme anguille surgelée en écoutant la route fortune. Si je n'étais pas seule, je ne vous regarderais pas comme je le fais maintenant, comme je le ferai bientôt à un étranger en lui disant « Qui êtes-vous? D'où venez-vous? Quel est votre signe? Quelle est votre couleur préférée? » Si je n'étais pas seule, je n'aurais pas envie de vous rencontrer par une chaude nuit, humide, en promenant un chien imaginaire. Je n'essaierai pas de vous imaginer au seuil de la porte des rêves, tout juste avant que vous ne sombriez dans le sommeil. Je ne vous demanderai pas de rester. Si je n'étais pas seule, je crierais au monde qui je suis pour m'en échapper. Je devrais écouter. J'aurais parfois tort. Je devrais m'excuser ou bien dire « Je suis désolée ». J'achèterais de la confiture pour tes toasts, du sucre pour ton café. Je devrais te demander du temps, une vie. Je devrais te laisser mourir en premier pour ne pas que tu sois seule et que tu erres dans ce monde à la recherche de chez toi, de chez nous. Si je n'étais pas seule. Maintenant, calissez votre canne de mon salon.
Sarah's solo for Sock Puppet. The lights fade in as if in slow motion. Moonlit light blue tinged gels on Fresnels. The dancer is revealed, naked and center stage. Her skin is covered in goosebumps. Her head is lowered. There is silence. An absence of sound. An emphysemic lung coughs. She raises her head and says, "You haven't yet heard what I haven't yet said. You haven't yet asked what I haven't yet answered. And you haven't yet seen what I haven't yet shown. And you haven't yet hurt what I haven't yet felt." Then she runs across the stage and begins to circle, forming a perfect zero, repeatedly. Then she begins to get dizzy, and she stops 2 full circles ahead of the annotated, and therefore expected 16. Inside her head, she is thinking, I am running away from the rest of my life. I am running away from the rest of my life. She stops and pants like a dog in need of water. Her tongue is hanging thick and sloppy. How far and for how long do I have to run before my past gets left behind? Incessantly, she begins to look behind her shoulder, to the left and to the right, to the left and to the right. Suddenly, with eyelid rapidity, the lights begin to shift from bright to dark. There is an industrially sexy piece of music that begins to play. The bass line is distinct and profound. She cuts the air with an arrow-shaped arm, howls and crosses the stage, stepping frenetically in a series of intricately choreographed patterns. Her arms flail, then whirl about like windmills. She tips forward with her legs out to the back. She leans back with her legs extended to the front. Her tossed and broken movement seems formless. Waist bends, pelvic thrusts. Delicate jumps, an abrupt pirouette. The choreography seems to falter, then recover, then relapse, then remission. Articulation, crystallization, modulation, conversation. Can you hear my body talk? Let's get physical, physical. I wanna get physical. She is no longer naked. Her body is covered with a fine mist of perspiration. Her head glows like a Vaseline globe. She walks to the microphone, positioned downstage left, her regard fixed upon the audience, on perhaps one member in particular who once may have long ago wounded her then woundable heart. She asks, where is where? Pause. And where then is the land of maybe? Next, she begins a series of frenetic, acutely spasmodic arrangements, as if being electrocuted, betrothed even to the electrical current. Non-stop, diagonal, acutely physical movements, punctuated with sharp gestures and floor gymnastics, and dotted with dramatic pauses.
and whimper. Fluency, an impediment. Again, she speaks into the microphone. You can't prevent what you cannot predict. You cannot change what's not yours to alter. Are we alone? Are we really alone? Yes, we are alone. Myself. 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 Lights out. The audience goes wild. There are 3, no 4, curtain calls, pause. The two sit together on the couch, a little embarrassed, neither knowing quite what to do now that the monologue is over. Pause. Uncomfortable silence. Sarah whispers into the hand puppet's ear.
know, I know. Je sais.